Hello all. Today we are joined by acclaimed Turkish author Gülsah Yemen, who has written many books in Turkey for children, basically. And today we're very lucky to have her with us, and she will be talking mainly about her work for children, and also about preschool education and the importance of reading in the preschool period. So, welcome once more. Herkese merhabalar. Ben Gülsah Yemen. Bu sene 7. kez düzenlenen Kerala Edebiyat Festivali'nde onur konuğu olarak davet edilen Türkiye'den size sevgiler ve selamlar getirdim. Hello, my name is Gülsah Yemen. I'm bringing all my regards and love from Turkey, who has been invited as the guest of honor country on the 7th edition of the Kerala Literature Festival this year. Her zaman merak ettiğim bu güzel ülkeye geleli yaklaşık 2 gün oldu. 2 gündür sokaklarda gezme, sesleri bol bol dinleme şansım oldu. I've had the pleasure of being in the country for 2 days, a country that I've always wanted to visit all this time. And I have been exploring the streets, the sounds of the street and the lovely people. Sokağın, güneşin, denizin ve sizlerin seslerini dinledim. Dilinizin içtenliğini kulaklarımda hissettim. I've listened to the sounds of the street, of the sea, of people, and I've felt deep inside the sincerity of your language and the use of your language on the streets. O yüzden bugün burada sizlere Türkçe sesleniyor olmak benim için çok önemli ve değerli. Umarım sizler de benim dilimin içtenliğini yürekten hissedersiniz. Therefore, it is very important for me today to be addressing to you in my native language, Turkish. And I really do hope that you feel the sincerity of my native language as I feel yours. Kısa bir zamanımız var. İsterseniz hızlıca biraz kendimden ve çocuk kitaplarından bahsetmek istiyorum. 15 yıldır Türkiye'de öğretmenlik yapıyorum. I'd like to briefly go over my work and my background. For the past 15 years, I've been a teacher in Turkey. Bu 15 yılda binlerce çocukla tanıştım ve binlerce aileyle çalışma fırsatı buldum. In these 15 years of work as a teacher, I've had the pleasure and opportunity to meet with thousands of students as well as their families. Çocuklara dair çok fazla şey öğrenmeye çalıştım ve öğrendiklerimi onların ailelerine de aktarmaya gayret ettim. I've learned many things about my students, the children, and all these things I've learned, I've paid great attention to relaying it, sharing it with their families as well. Mesleğe ilk başladığımda bu konuda çok fazla şanslı değildik. Çünkü çok geleneksel bir eğitimle çocuklar eğitime devam ediyorlardı. Daha geleneksel bir yaklaşım vardı. Ancak son 15 yılda özellikle çocuk kitaplarında, çocuk edebiyatındaki gelişmelerle bizler de eğitimde önemli bir yol kat ettik. When I first started my career as a teacher 15 years ago, I found an education, a style of education that was very much traditional. And I believe that over the 15 years, there has been a transformation in making education more in line with contemporary understandings. Geleneksel eğitim anlayışının yerine çocuğu daha çok odağa alan, çocuğun sosyal ve duygusal ihtiyaçlarını ön plana alan politikalar benimsendi ve erken çocukluk dönemi özellikle ülkemizde önemsenmeye başlandı. Eşit şartlarda, eşit fırsatlarda her çocuğun erken çocukluk eğitimine katılması için büyük bir çaba harcandı ve hala harcanmaya devam ediyor. In Turkey, what we have experienced in the last 15 years is a transformation in the style of education that departs from traditional understandings and puts the student, the child, to the very focus, which means prioritizing the students, the child's
priorities in life, its psychology, its relation with the world. So I believe that departure from a traditional understanding of education to one where the child is at the focus and at the forefront has been very important. Ebeveynlerle ve öğretmenlerle çalışırken şunu anladım ki yetişkinlere bir şey anlatmaktansa ben çocuklara anlatmalıyım ve bu sayede çocuk kitapları yazmaya başladım. Over my career, where I worked, where I communicated a lot with other fellow teachers and the parents of students, I have come to understand that there is a distinct pleasure in communicating with children in comparison to adults. So this is why I have addressed students, children in my work. Çocukların bu tür sosyal ve duygusal ihtiyaçlarını anlamak aslında sadece ebeveynin bir ebeveynlik görevi değil ya da öğretmenlerin mesleki bir görevi değil, aslında toplumsal olarak her birimize düşen önemli bir görevdir diye düşünüyorum. Özellikle toplumsal refahı sağlamak ve daha aydınlık bir gelecek kurabilmek için. Understanding children's needs, priorities, their psychological attachments, I believe is not the duty of parents or the professional duty of teachers alone. I very much believe that it is the responsibility of the entire society, and I do believe that if a society progresses this way and prioritizes children, it will develop much more easily. Kendi kitaplarımı yazarken ve çocuklarla iletişim kurarken benimsediğim en büyük şey çocuklar ne ister, çocuklar ne duymak ister, çocukların ihtiyaçları nelerdir? Ben şu an karşımdaki çocuk olsam kendimden ne duymak isterdim? When I write for children, what I think about first and foremost is how they would perceive my work, how do they perceive my communication to them. And before I start my work, I often put myself in their shoes and think, if I were a child myself at this day and age, what would I want to hear from writers? How would they make me feel? Kendi sınıfımda, sokağımda ya da ülkemde bunu yapmak sanırım beni çok doyurmamış olacak ki ya da başka çocukların da ihtiyacını karşılamış olacağım ki bugün sizlerin karşısında konuşma fırsatı buldum. Bugün kitaplarım sizin dilinizde de sizin ülkenizde çevrildi. Bundan dolayı çok mutluyum. Sadece kendi ülkemin çocuklarına değil, tüm dünya çocuklarına faydalı bir şey yapabiliyorsam ne mutlu bana. Communicating and being in constant contact with my students and children and their parents have not been enough, and this has taken me to produce pieces of literature addressed solely for children. And I'm lucky enough to be here addressing you and to have my works translated in your languages as well. Bir insan bir yerdeyse bunun sebepleri olduğunu düşünüyorum. Hiç kimse sebepsiz herhangi bir yerde değildir. Bugün ben buradaysam belki bir çocuğun geleceğine dair bir adım atmışımdır, bir faydam dokunmuştur diye düşünüyorum ki umarım öyle olmuştur. I deep inside believe that we are in certain places in certain moments of our life for a purpose. There's always a greater reason as to why we're where we are. So I believe and I really do hope that my presence here today touches a child in some way and contributes to their future. Selamlaşmanın çok önemli olduğunu düşünüyorum. Buraya gelip sizlerle selamlaşmış olmak benim için çok keyifli. Ve burada çevrilen kitaplarımdan bir tanesi de yanımda. Bir örnek vermek istiyorum. Kitapların hepsi merhaba diyerek başlıyor. Hangi dile çevrilmiş olursa olsun kitaplarımın tümü merhaba diyerek başlıyor. I believe in the importance of salutations, in greeting each other for communication. So no matter what the language of my book is or
what it's translated to, they always start with a simple hello. Umarım yanlış bir şekilde söylemem. Burada da sizlere merhaba demek istiyorum sizin dilinizde. Namaskar. Namaskar. So she's basically said that as all my books in all their languages, including the local vernacular here, get translated to, start off with a simple hello. She also wanted to greet you all with a namaskar. Sözlerimi ülkemizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sözüyle bitirmek istiyorum. Çocuklar geleceğimizin güvencesi, yaşam sevincimizdir. I would like to end my words with the words of Mustafa Kemal Atatürk, who we call as the founding father of the Turkish Republic. Bir baştan o cümleyi okuyabilir miyim? The children are the assurances of our future and they are the purpose of life. Bugünün çocuğunu yarının büyüğü olarak yetiştirmek hepimizin insanlık görevidir. It is the humanity's duty to raise the children today as the adults of tomorrow, of the future. Çocukları sağlıklı ve bilgili yetiştirilmeyen uluslar temeli çürük binalar gibi çabuk yıkılırlar. The nations that do not raise their children in a solid, strong manner are akin to buildings whose foundations are wobbly and weak. They're prone to decay. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Burada olduğum için çok mutluyum. Thank you very much for your time, for listening. I'm very happy to be here with you. Sormak istediğiniz bir şey olursa sorabilirsiniz. And if you have any questions, now we can entertain them. Thank you, Gülsah Yemen. It is very interesting to learn her pediatric pedagogy of focusing on children. As you said, children are the insurance for future. So when we address the pedagogy of the pediatric class, we should focus on their needs, their aspirations. I think that is the crux of what Yemen says. Exactly, yes. This is sort of concentrating on the psyche, cognition, child cognition. Yes. So cognition-centric pedagogy. Please, could you please elaborate further on why child should be the center of the center stage of the universe? Bir anımı anlatayım. She wants to answer by sharing a memory from the past about this, Kitapların içerisinde de geçen bir hikaye aslında. which also is referenced to in her work, her literary work as well. Bir gün bundan yaklaşık 12-13 sene önceydi. Bir öğrencim sınıfta bir resim yaptı sanat dersinde. Turuncu bir orman çizdi ve mor bir güneş çizdi. This was about 12 to 13 years ago. One of my students in class painted a forest that was colored in orange and a sun that she colored in purple. Ve biz o hikayenin üzerine çok uzun konuştuk. Çok heyecanlıydı. O turuncu ormanın içerisinde turuncu bir tilki, mor bir güneş vardı dediğim gibi. Ama onun dışında onun hayalleri de vardı. We talked a lot about the single piece of the work by the student that included a purple sun and an orange forest with orange animals of the forest in it. And we did talk a lot about not only about the colors she used, but the imagination of the student ingrained within that work. Akşam onu annesi almaya geldiğinde heyecanla annesine koştu. Sarıldılar, öpüştüler. When the student's mother came to pick the student up from school, they greeted each other, they hugged. Ve o heyecanla annesine anne bak sana bir resim yaptım dedi. And with that excitement, the student showed her mother the piece that she created that day. Annesi resmin çok güzel olduğunu söyledi. Çok güzel bir resim yapmışsın. Ama
ağaçlar ağaçlar turuncu olmaz ki. And the mom responded saying that, wow, this is a beautiful piece of work that you created. It's gorgeous, but I have to tell you, forests are never orange, they're green, and sun is also never purple. Burada şunu anlatmaya çalıştım aslında. Çocuk merkezliden kastım, çocuğun anlatmaya çalıştığı şeyin içine girebilmek. İfade edebildim mi tam bilmiyorum. So, in this story, you can see how what I mean by taking the child to the forefront, to the heart of everything, to the story, because you have to understand and look at life through that child's perspective, and only so can you create a solid foundation for a pedagogic approach. Baktığında o da ağacın yeşil olduğunu ya da güneşin sarı olduğunu zaten biliyor. Ama biz ona sadece gördüklerin kadarsını aşılamak yerine aksine gördüğünden çok daha fazlası olabileceğini, hayallerini yaşatabileceğini gösterebiliyor olmamız gerekir. Of course, the children very well know that trees look green, forests look green, sun looks as it is. They know that, but through art, you can see their imagination at play. And as adults, instead of stopping that imagination from fostering, what we should show them is that yes, it is possible, and yes, it is worthy to imagine and to go beyond what you see in the physical world. Bir de şunu da eklemek istiyorum. Çocukla konuşurken şuna çok odaklanıyorum. Şu an bunu ben mi istiyorum? Bu ben istediğim için mi olmalı? Yoksa çocuğun doğal ortamında zaten olan bu mu? Çünkü biz genellikle kendi istediklerimize odaklanıp çocuğu doğal ortamından çıkarıyoruz. Çocukları biraz daha hani özgür oyun ortamları sağlayabilsek, onların bakış açısıyla onlara bakabilsek, zaten doğal ortamında yaratıcılığıyla, hayal gücüyle gayet güzel bir şekilde ilerleyebilecek. So when I communicate with children, I often go through a test with myself. I ask myself, when I ask something from a child, is it because I, as an adult, want it to be as such, or is it within this child's atmosphere? So this also is like a litmus test in my ways of communicating with children, and I believe also the value in creating free spaces of play for children. I think children have a wealth of imagination that they can realize if we can provide them with that kind of a free space. Çocukları bazen çok hafife aldığımızı düşünüyorum. Onlar aslında bizim gördüğümüzden çok daha fazlasılar. I really do think that oftentimes we fall in the error of underplaying children, of what they are, of what they can do, and I really do believe, having worked with them also, that their children are much more than that and much more than we can see. Thank you. Thank you. Thank you, madam, and welcome to Kerala. That story was very beautiful. I would like to ask you the changes that have taken place in your country between Ataturk and now Erdogan, the changes in the style of governance, the changes in the emphasis on religion. How have they affected the way you relate with children? Or has that not changed at all? Ben erken çocukluk eğitiminde çalışıyorum, okul öncesi öğretmeniyim. Kendi alanım adına söylemem gerekirse, özellikle son 10 yılda erken çocukluk eğitimi sadece bizim ülkemizde değil, zaten tüm dünyada çok önem kazandı. Biz dünya olarak erken çocukluk eğitiminin farkına vardık. Bunu da Cumhuriyet'in ilanından itibaren bugünle kıyaslamak çok doğru olmaz esasen diye düşünüyorum.
Zamanın gerektirdiği ölçüde bizler de eğitimsel açıdan daha farklı bir yere geldik. Bakış açımız değişti. Dediğim gibi sadece Türkiye özelinde değil, tüm dünya özelinde bana kalırsa erken çocukluk eğitiminde büyük bir gelişme oldu. Bu gelişme de bizim çocuklarımızı tabii ki de çok olumlu yönde etkiledi. Özellikle bugün Milli Eğitim Bakanlığımızın politikalarına bakarsak erken çocukluk eğitimine katılım oranını artırma çabasını göz ardı edemeyiz. So I will thank you for your question, and I will answer this question through the lens of a preschool teacher. So I had also said earlier in the speech that in the last 10 years, there has been a great improvement in the style of preschool education. In Turkey, but not only in my country, I think all across the globe, there has been for the last 10 years a growing awareness of the importance of preschool education. And that has led to some transformations in how it is conducted. So, of course, I do believe that that has had a positive effect on the new generations. And that has also improved the take-up of or attendance to preschool education in my country in the recent years. And sorry, I also forgot to add, she said before that I think because this transformation, this growing awareness in preschool education is a relatively new phenomenon across the globe in the last decade, it is not really appropriate, so to speak, to compare to like 1920s or almost a century ago, where this kind of focus on preschool education was naturally lacking at that time. Şöyle de daha açıklayıcı olabilir belki. Ülkede yaşanan siyasi dalgalanmalar, değişimler erken çocukluk eğitimini etkiliyor diyemeyeceğim. Aksine geçmiş dönemden bu yana her zaman zaten biz Türk insanı olarak çocuk gelişimine ekstra özen gösteriyorduk. Bugün daha da özen gösteriyoruz. Yarın daha da özen gösteriyor olacağız diye düşünüyorum. Umarım tüm dünyada da aynı şekilde ilerleme kaydedilir. I also would like to add something. In Turkey, because family is important, to give the cultural context, children's education, or let's say preschool education, do not get affected by political changes or transformations all that much, because ya aileden başlıyor diyebilir miyiz? Hani biraz eğitim okulumuz. Because even before school, education starts in the family. So it is relatively immune from transformations that take place in the country. So, yes. Evet, benim bitti çevirim. Hello, ma'am. In the current political war scenario, is there any change happen in your writing paradigm, or how you give this to the children, how you are showing to the children these are things happening in the world, all these things? Is there any writing style change, or is there any Writing style change? how she write? Is there any change in the protocol, how she thinks in the current scenario? Şöyle ki dünyada ne olursa olsun maalesef ki hayat bir yerde devam etmek zorunda ve çocuklara bazı şeyleri yansıtmakta. Bu arada bunları yazmak, hikaye yazmak babında söylemiyorum. Tabii ki bir tarihe iz bırakmak da vardır ama kendi adıma söylemem gerekirse erken çocukluk eğitiminde çocukları bundan biraz daha uzak tutmak benim için daha önemli. Onlara daha umut vaat eden şeyler söylemek daha anlamlı geliyor. Kendi sınıfımda ya da okulumda çocukları olabildiğince geleceğe dair umutla yetiştiriyor oluyoruz şu anda. I believe in the importance of
reflecting children realities. That's one thing. But I also do believe that it is important to instill children with hope and not to feed them everything directly as it is. So also in my work and in my communication with children, I really do prioritize instilling them with hope and with more positive issues rather than the stark realities of the world today. Daha iyi bir dünya, barış dolu bir dünya için negatifliklerden bahsetmek yerine aslında çocuklara iyi olanları, iyi örnekleri, daha barışçıl ortamları davranış olarak kazandırmak daha avantajlı oluyor diyebilirim. I can say that instead of showing children the negativities of the world today for a better future, for a more peaceful world, I see the value in nurturing in children these values themselves. So it is important for me that children grow up with these values of peace and understanding so that we can have a more peaceful future. Çok teşekkür ederim geldiğiniz için. Burada olmak benim için çok büyük bir mutluluk ve gurur. Sizlerden de izninizle Türkiye'ye bolca selam ve sevgi yollayacağım. Thank you again for listening, for participating. I will be sharing your salutations to my home country, Turkey. And again, it's a distinct pleasure to be with you here today. Thank you.